In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Interibar altare Dei. Ad Deum qui aedificat iuventutem meam. Iudicem me, Deus, audiscine causam meam, de gente non sancta. Fabar me, iniqua delusuerunt me. Quia tua est, Deus, fortitudo mea, quae me repulisti, quae tristis incido, dum affligi me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me diduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, in tabernacula tua. Et interibar altare Dei, ad Deum qui aedificat iuventutem meam. Confit ibo tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare tristis est anima mea, et quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam adhuc confiteor illi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Interibar altare Dei. Ad Deum qui aedificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beati Mariae semper Virgini, beati Michaeli Archangelo, beati omnipotis Dei, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccavi nimis, cogito sine proferabor. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tui omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum depone nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Gaudeamus omnes in Domino, diem festum celebrantes sub honore beatae Mariae Virginis, de cuius solemnitate gaudent angeli et collaudunt Filiam Dei. Eructavi cor meum, verbum bonum dico, ego populum meum regi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gaudeamus omnes in Domino, diem festum celebrantes sub honore beatae Mariae Virginis, de cuius solemnitate gaudent angeli et collaudunt Filiam Dei. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus ab omni bonitatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi pro magna gloria tua, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecatione nostra, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus es sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine Iesu Christe, qui genetricem tuam Mariam, cuius insignem veneramur imaginem, matrem nobis dedisti pauperos succurrere paratam, concede, quaesumus, ut nos maternam eius opem assidue implorantes, redemptionis tuae fructum perpetuo expediri mereamur, qui vivis et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Omnipotens et misericors Deus, humilitatis meae preces benignus inattende, et me famulum tuum, quem nullis suffragantibus meritis, sed immensa clementiae tui largitate caelestibus mysteriis servire tribuisti, dignum sacris altaribus fac ministrum, ut quod mea voce deponitur, tua sanctificatione firmetur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Sapientiae. Ego quasi vitis fructificavi suavitatem odoris, et flores mei fructus honoris et honestatis. Ego mater pulchrae dilectionis et timoris et admissionis et sanctae spei. In me gratia omnis viae et veritatis, in me omnis spes vitae et virtutis. Transite ad me omnes qui concupiscitis me, et a generationibus meis implene. Spiritus enim meus super mel dulcis, et hereditas mea super mel et fabum, memoria mea in generationes saeculorum. Qui erunt me adhuc esurient, et qui bibunt me adhuc sitient. Qui audit me non confundetur, et qui operantur in me non peccabunt. Qui elucidant me vitam aeternam habebunt. Deo gratias. Tota formosa et suavis est quia Sion electa pulsat, terribilis castrorum acies ordinata. Benedixit te Dominus in virtute sua, qui aperit te ad miculum redegit inimicos nostros. Alleluia, alleluia. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore stabant iuxta crucem Iesu mater eius, et soror matris eius Maria Cleophae et Maria Magdalenae. Cum vidisset ergo Iesus matrem et discipulum stantem quem diligebat, dicit matri suae: Mulier, ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo: Ecce mater tua. Et ex illa hora accepit eam discipulus in sua. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, benefactorem caeli et terrae visibilium omnem et invisibilium, et in illum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum et ex Patre natum ante omnia saecula. Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo verum, genitum non factum, consubstantiali Patri, per quem omnia facta sunt. Qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit a caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertii die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicari vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filioque procedit, qui cum Patre et Filio semper adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saecula. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Recordare, Virgo Mater in conspectu Dei, ut loquaris pro nobis bona, et ut avertat indignationem suam a nobis. Orate, fratres. Suscipiat Dominus sacrificium in manibus tuis ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agimus ad Dominum Deum nostrum. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte, Pater omnipotens, aeterne Deus. Et te in festivitate beatae Mariae semper Virginis collaudare, benedicere, praedicare, quae ad Unigenitum tuum Sancti Spiritus ambum braccia in icona coepit, et a virginitatis gloria permanente lumen aeternum mundui fudit, Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationis tremunt potestates. Caeli caelorumque virtutes ac beata Seraphim socia exultatione icona celebrant, cum quibus et nostras voces ut admitti iubeas, deprecamur supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tui. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et de divina institutione formati, audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie. Et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Dei sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine, non nos obruge. Domine, non nos obruge. Domine, non. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et tibi, Pater, quia peccata nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ita precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat vestrum omnipotens Deus et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus intrare sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus intrare sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus intrare sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiamat vitam aeternam. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiamat vitam aeternam. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiamat vitam aeternam. Regina mundi dignissima, Maria, Virgo perpetua, intercede pro nostra pace et salute, quae genuisti Christum Dominum Salvatorem. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Adiuvet nos, quaesumus, Domine, immaculatae Genitricis tuae, semperque Virginis Mariae intercessio veneranda, ut quos perpetuis cumulavit beneficiis, a cunctis periculis absolutos sua faciat pietate concordes. Omnipotens et sempiterne Deus, qui me peccatorem sacris altaribus astare voluisti, et sancti nominis tui laudare potentiam, concede propitius per huius sacramenti mysterium meorum mihi veniam peccatorum, ut tuae majestati digne merear famulari. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Placet tibi, Sancta Trinitatis. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nequeo quod factum est. In ipsa vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eum non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut id testimonium perhibet lumen, et omnes crederent per illum. Enon erat ille lux, et ut testimonium perhibet lumine. Ita lux vera quae illuminat omnem hominem veniet in mundum. In mundo erat, et mundus luxem factus est, et mundus eum non cognovit. In proprio venit, et sui eum non receperunt. Quotacquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fili, iis qui credent in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate filii, sed ex Deo nati. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quam Unigenitus a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Pray for the exaltation of the Church, conversion to Russia. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, a nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, O sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus, populum ad te clamantem propitios respice, et intercedente gloriosa et immaculata Vergine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso archibeatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas precor nobis et peccatorum, praelibertate et exultatione sanctae Mater Ecclesiae preces abundimus, misericors et benignos exaudi, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio contra nequitiam et insidias diabolis et praesidium. Impellite illi Deos supplices te precamur, tuque, princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui inviditiam animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. May we from thy sacred image, with those eyes so sadly sweet, Mother of perpetual succor, see us kneeling at thy feet. In thine arms thy child thou bearest, source of all thy joy and woe. What thy bliss, how deep thy sorrows, Mother, thou alone canst know. On thy face he is not gazing, nor on us is turned his glance, for his anxious look he fixes On the cross the redemption lost. To thy hand his hands are clinging, as a child would cling in fear of that vision of the torments of his passion drawing near. And for him thine eyes are pleading, while to us they look and cry, "Sinner, spare my child, your Saviour, seek not still to crucify." Yes, we hear thy words, sweet Mother, but poor sinners we are weak. At thy feet, thy helpless children, thy perpetual succor seek. Succor us when clouds of sadness hide the light of heaven above. Hope expires and faith scarce lingers, and we dare not think we love. In that hour of gloom and peril, show to us thy radiant face, smiling down from thy loved image. Rays of cheering light and grace. Succor us when stormy passions sudden rise within the heart. Quell the tempest, calm the billows, peace secure to us impart. Through this life of weary exile, succor us in every need, and when death shall come to free us, succor us, Alleluia.